E te qua va bene? Fa male, fa male, questa fa male, questa lo so che fa male! Oh ma è cagata! Ho già cagato un po' tranquillo! Bella vecchi dragoli! Eccoci qui oggi ogni gol e farò la ceretta a Xenic e a Dari! Segue tanti i nostri video! Chi soffrirà di più? Vabbè come ha detto lei quindi sarà oggi, sarà oggi soprattutto perché è importante, ci sarà ogni gol una ceretta e ci facciamo male perché io non ho mai fatto la ceretta in vita mia. Vai, al trefamone squadra, mi carcola, la cosa più ansiosa è questa! Questo è il momento che si decide tutto qua praticamente, cioè, 1, 2, 3, no no! Porco due sì! No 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 no! No no no! Vedi la sfiga di merda! No no! La sfiga di merda! Prega un cazzo! Il benfiga sì! No, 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 torna a OTP questo e torna indietro, te come era? Colombia? Mamma mia, lì, ma Jonas, Gaetan, oddio Si, che cosa si, mi hai tolto palla A chi cazzo? A chi la dà? A chi la dà? Oddio, oddio Sì Mamma mia, mamma mia Subito Grazie Dio Subito il vantaggio, neanche cominciata praticamente Vai Porco d'oraio Ma fa il culo a te, che ambalizia di merda Si è già uscita una bolla? Dio, ma che cazzo Mamma mia, oggi finisce male per me figa, mamma mia C'è proprio l'attenzione, nessuno parla, guarda Via, via, via Portaci tu Porca troia Che cazzo non ha tirato quello Vai mi Corri Mamma mia No, è spandoloso Unitile in gola Tu al zero Prego, altra gamba No, si, faccia la stessa, non cazzo Non la stessa, ma me la favo Che vuol dimmi che stacco, eh Oddio, oddio Porca puttana Oddio, io ho paura Questa nuova è dal cazzotto Dai, va tutto bene Va bene, cazzo Uniautonoma Per sempre Porca puttana Ma cazzo, ma potevi farlo dritto, almeno E' un po' è sempre schifo, padre Ci pare, almeno, dai Ma vantateli dal pubblico, vai Guardate che carina questa striscia Oddio No, no Vai Jonas Vai Jonas Vai Jonas GOOOOO GOOOOO Porca puttana, io sta gamba No, no, no No, no, no Sto portando al ventesimo Ma che cazzo sta mappa Cioè, nel momento Si destrisce Oddio mio, no E' finita E' andata Ormai è andata Ormai è andata Ma abbiamo Ma già mi pizzica E' buono Oh, porca puttana E' andata E' andata Sono rimasti pure in giunfeccio Sti cazzi Che cazzo l'hai dai Va bene, va bene Va bene Il mondo di Jonas Il mondo di Jonas Perché il mondo di Jonas Perché più a più noi si chiama Il mondo di Jonas E ora è il mondo di Lima Il mondo di Lima Il mondo di No, ma ti sei mangiato Regà Sto schiumando a caldo Oddio Oddio Jonas Grandi Sicuramente Rigorissimo Ma non ho anche premuto quadrato E' rigorissimo Boom Scusa Niente Questa è l'adrenalina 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 No, no Io me la so fatta interna Sulla stessa gamba Te la fai pure te interna Ma che cazzo Posso decidere dove? No, che un po' decide dove Che cazzo vuoi Oh, oh G, G Oh, no, non lo fare Aiuto Qua, qua, qua Dom' me l'hai fatta Piano, sta a fare male Ma che cazzo vuoi? Oh, ma avete deciso Vai Ma potete decidere Piano Piaaa No Mi fai finire parlare Oddio Lima Oddio Lima Oddio Lima Oddio Lima Limo Limo Porca droga Riporta tutto Oddio Vai in questa campina Stavo scogitando la pucca Ora puoi farla dietro Eh ma tanto c'erano due Ti ne faccio due No che faccio una Sprego Sprego Oh, no, no, non per cazzo No, ma te Ma te Non c'è provato Ma me cazzo Me cazzo E te qua va bene Fa male Fa male, questa fa male Questa lo so che fa male Ho già cagato Ho già cagato Viva tranquillo Che cazzo Ma che sta Cazzo Ma io Lascia Ho detto a reggi Gli è stata andata pizza Ma stai a fare Tranquillo Entrato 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 Parios Mamma mia Facita solo perché Mi è stata a squirre al telefono Ma Parios Quanto è forte E' quello che è il door Punt Ti sto a di Oh Ma ho paura Mi sta truccata per sbaglio Ma Cazzo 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 Vai vai 3 a 3 vai Non mi hai fatto 3 a 3 mai È finita Cazzo Cazzo Col dengollo Cadroia Cadroia Oh Dio L'ho parata io Calcola col triangolo Fanculo Buono La palla per Jonas Jonas Il mondo di Jonas Bella spezzata Jonas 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 No ma che intenzione Ripeto No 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 La faccio io No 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 tranquillo Oh da te ho da lui E basta Vai che la sei scaldata Sì vai 1 2 3 Vai su 1 Ah davvero Dai Vai Di scaldata Dai Dai Lo schifo Lo schifo vero Da loro Il video è finito qua Se questo video arriva a 15.000 like lo rifacciamo Sto cazzo Non ci arriva a 15.000 like Mi sono tenuto alto Apposta Lo rifacciamo E niente Sempre con lei come ospite Se questo video vi è piaciuto lasciate 15.000 like Ne faremo un altro E niente In descrizione ci sono i nostri Instagram Dove potete vedere le foto che abbiamo fatto durante il video Anche se voi probabilmente non l'avete vista Perché saranno tagliate Però su Instagram andate a vedere le foto che abbiamo messo Che noi ci becchiamo al prossimo video Bella Ciao Ciao